Bien. Un, dos, tres, acción. Ya. Hola, ¿qué tal, amigas, amigos? Nuevo flash aquí en este estudio del canal Nuevo Cine Uruguayo. Contarles algo muy interesante. La película El tiempo del fin, que fue comenzada a filmarse en el año 2005, que comenzó a estrenarse, a hacer sus primeras presentaciones en el año 2006 y ya en el 2007 El tiempo del fin rodaba por diferentes países para las colonias hispanas en Europa. Bueno, El tiempo del fin ha tenido numerosas visualizaciones en el mundo entero, convirtiéndose en la primera película de ficción policial más transgresora de toda la historia del cine uruguayo y teniendo miles y miles y miles de visualizaciones completas. Una película con muchísimos actores en escena, en donde todos dimos lo mejor y trabajamos a puro pulmón. Gracias a todos los actores. Me siento orgulloso de haber pertenecido a esa película, a ese film. Fui el director, el productor y el autor de la obra, de la historia. Y todavía sigue en algunos países de Europa viéndose este film uruguayo. Logró muchísima repercusión, logró miles y miles de visualizaciones. Pero les quiero contar algo que es muy grato para mí. Hay una película que se hizo el estreno en Juan Lacase el año pasado. Yo estaba muy enfermo y me dieron una alta provisoria y me llevaron en vehículo hasta Juan Lacase y estuve en el estreno a lleno total en Juan Lacase, en agradecimiento porque precisamente Colonia, Juan Lacase, nos abrió las puertas de par en par, nos dio una mano muy grande, nos recibieron muy pero muy bien. Entonces allí hicimos el estreno y fue muy muy gratificante realmente ver la sala llena y con excelentes opiniones del público, que se notaba que no lo decían por ponernos la mano en el hombro, sino que lo decían de corazón. Así que gracias a todas las personas que estuvieron allí. Y gracias a todos los que han visualizado los productos de Nuevo Cine Uruguayo, porque hicimos un cortometraje que tiene casi 30.000 visualizaciones completas, casi 40.000 reproducciones en total. También hicimos subproductos de sonido ambiente, cortometrajes, cambié un poco, hice como un rompecabezas y logré diferentes historias basadas en sonido ambiente que también han tenido miles y miles de reproducciones y miles de visualizaciones completas. Y un día se me ocurrió poner sonido ambiente en largometraje en un canal diferente al que estamos ahora, también mío en YouTube, sin ningún tipo de publicidad, simplemente ponerlo allí a ver qué pasaba, sin aviso mediante. Y sonido ambiente, el regreso del terror, está en un canal, en realidad ahora está en varios más, pero comenzó en un canal de YouTube X, no lo voy a decir ahora el nombre, después sí lo vamos a mencionar, y ya supera ampliamente los 33.000 de visualizaciones completas, y después tiene otros tantos cientos de visualizaciones al 80%, con una aceptación del 99,8% aceptación del film, cosa que agradezco mucho, porque aún a las personas que pudieron no gustarle este film, también les agradezco. Todo lo que sea crítica constructiva, bienvenida sea, vale
y me viene muy bien para seguir aprendiendo, porque todos los días estoy aprendiendo algo nuevo, aprendo de todos. Así que muchas gracias, y quería decirles eso, hubo un film, un largometraje que superó ampliamente a El tiempo del film, que es Sonido Ambiente, el regreso del terror. Después hay una historia, un cortometraje que viene muy bien, que es Efectos Secundarios, obviamente muy lejos de Sonido Ambiente, pero viene muy bien la mano de este cortometraje, y vamos a realizar la serie Efectos Secundarios, que esperamos tener muy buena respuesta. Y luego viene el largometraje Una sociedad siniestra, que es la gran obra que le dio origen a Efectos Secundarios. Tenemos muchos proyectos, tenemos proyectos de amor también en Nuevo Cine Uruguayo Canal, que lo vengo anunciando desde el año pasado. Todavía nos queda un mes y pocos días para culminar lo que es nuestro año de producción. Así que todavía van a ver, valga la redundancia, más videos, más producciones audiovisuales. Muchas gracias a todos ustedes por seguir este canal Nuevo Cine Uruguayo, que es el canal mayor de todos. Gracias por el apoyo a los otros canales que ustedes encuentran y que se dan cuenta que tienen que ver con mi persona. Gracias por el apoyo de corazón a todos los que nos respetan, a todos los que respetan mi trabajo. Gracias por el respeto, y yo voy a seguir haciendo cosas mientras mi salud me lo permita, y si estoy medio rengo, medio culeco, también voy a seguir haciendo. La única forma de que yo deje de hacer producciones es dejando este mundo. Esa es la realidad. Pero mientras siga de pie, mientras siga vivo, yo voy a seguir creando y haciendo cosas con todo el corazón. Y voy a seguir desarrollando proyectos, y también voy a seguir siendo el director de este canal y seguir entregando premios sinceros, premios con todo el corazón, como son los premios Nuevo Cine Uruguayo, de Nuevo Cine Uruguayo Canal, Independientes Avanzando. Muchas gracias a todos, quería comentarles esto, y bueno, nos vemos en una próxima edición de Flash sobre nominaciones, sobre los premios, y voy a ir avisando muy pronto sobre el programa que vamos a grabar y luego se va a emitir, en donde hay premios importantes. No se duerman, Andrés, no te duermas en los laureles, porque hay premios importantes, ¿no?, que conseguimos precisamente para dar a la teleaudiencia. Y bueno, desde niño fui así siempre, muy regalero, y entonces siempre pienso que algo hay que dar, y como todavía no puedo salir en directo porque no le agarro la mano a las transmisiones en directas por YouTube, y me gustaría que salgan con buena calidad de imagen como salen estas grabadas, es que bueno, las hemos grabado, pero antes va a haber un video que va a avisar. En una hora sale el programa tal y tal, ¿de acuerdo? Bueno, que pasen muy bien y nos vemos pronto, y como siempre, feliz año para todos. Chao, chao.